අමරිකාව සහ ඊශ්‍රායලය ඒකාබද්ධව ඉරානයට එරෙහිව සිදු කරන යුද මෙහෙයුම් හරහා පසුගිය දින 10 තුළ ඉරානය පුරා ඉලක්ක 5000කට ප්‍රහාර එල්ල කළ බව අමරිකානු මධ්‍යම විධානය පවසනවා. එමෙන්ම ඉරාන නෞකා 50කට වැඩි ප්‍රමාණයක්ද අමරිකාව සහ ඊශ්‍රායලය විසින් විනාශ කර ඇති බවයි වාර්තා වන්නේ. ඊශ්‍රායල ගුවන් හමුදාව පවසන්නේ ඉරානයේ හමුදා ගුවන් තොටුපළ 6ක් විනාශ කළ බවයි. ඉරාන ගුවන් අවකාශය තුළ සිය ආධිපත්‍යය තවදුරටත් තහවුරු කරන බවද ඊශ්‍රායලය පවසනවා. අපගේ අභිලාෂය ඉරාන ජනතාවට ඒකාධිපති පාලනයෙන් මිදීමට අවස්ථාව ලබා දීමයි. කෙසේ නමුත් අවසාන වශයෙන් එය ඔවුන්ට බහරයි. නමුත් මෙතෙක් ගෙන ඇති ක්‍රියාමාර්ග හරහා අපි ඔවුන්ගේ ඇටකටු බිඳ දමමින් සිටින බවට සැකයක් නැහැ. මේ අතර අමරිකානු ජනපති ඩොනල්ඩ් ට්‍රම්ප් ප්‍රවෘත්ති සාකච්ඡාවකට එක් වෙමින් පවසන්නේ ඉරානය සමග පවතින යුදමය වාතාවරණය ඉතා ඉක්මනින් අවසන් වනු ඇති බවට තමන් විශ්වාසය පළ කරන බවයි. We continue Operation Epic Fury. We're also focused on keeping energy and oil flowing to the world. And I will not allow a terrorist regime to hold the world hostage and attempt to stop the globe's oil supply. And if Iran does anything to do that, they'll get hit at a much, much harder level. I will take out those targets that were easy, I might add. We're also waiving certain oil-related sanctions to reduce prices. So we have sanctions on some countries. We're going to take those sanctions off till this straightens out. Then who knows, maybe we won't have to put them on. There'll be so much peace. But when the time comes, the U.S. Navy and its partners will escort tankers through the strait if needed. I hope it's not going to be needed, but if it's needed, we'll escort them right through. President, on Iran, you called it an excursion. You said it would be over soon. Are you thinking this week it will be over? No, but soon. About days? I think soon. Okay. Very soon. Look, everything they have is gone, including their leadership. In fact, there are two levels of leadership, and even actually, as it turns out, more than that. But two levels of leadership are gone. Mr. President, you've said the war is, quote, very complete, but your defense secretary says this is just the beginning. So which is it? And well, I think you could say it both. It's the beginning of building a new country, but they have no Navy, they have no Air Force, they have no anti-aircraft equipment, it's all been blown up, they have no radar, they have no telecommunications, and they have no leadership, it's all gone. So, you could look at that statement, we could call it a tremendous success right now as we leave here, I could call it, or we could go further, and we're going to go further. The big risk on that war has been over for 3 days. We wiped them out in the first 2 days. ට්‍රම්ප්ගේ මෙම ප්‍රකාශයත් සමග ලෝක වෙළඳපොලේ බොරතෙල් මිල පහත වැටී තිබෙනවා. නමුත් මැද පෙරදිග කලාපයේ යුද්ධය ආරම්භ වීමට පෙර ලෝක වෙළඳපොලේ පැවති ඉන්ධන මිලට සාපේක්ෂව වත්මන් ඉන්ධන මිල පවතින්නේ 30%කින් පමණ ඉහළ මට්ටමකයි. මෙවන් පසුබිමක රුසියානු ජනපති ව්ලාදිමිර් පුටින් පවසන්නේ ලොව ප්‍රමුඛතම බලශක්ති සැපයුම්කරුවෙකු ලෙස සිය විශ්වාසදායක පාර්ශවකරුවන් ලෙස කටයුතු කරන රටවලට අඛණ්ඩව තෙල් සහ ගෑස් ලබා දෙන බවයි. මම නැවතත් අවධාරණය කරන්න කැමති රුසියාව යනු බලශක්තිය සැපීමේදී විශ්වාසදායක සැපයුම්කරුවෙක්. එය සැමවිටම එසේමයි. විශ්වාසදායක පාර්ශවකරුවන් ලෙස කටයුතු කරන රටවලට අපි අඛණ්ඩව තෙල් සහ ගෑස් ලබා දීමට කටයුතු කරනවා. මෙයින් මම අදහස් කරන්නේ ආසියා පැසිෆික් කලාපයේ අපගේ හවුල්කරුවන් පමණක් නොව ස්ලෝවැකියාව සහ හංගේරියාව වැනි නැගෙනහිර යුරෝපයේ රාජ්‍යන්ද ඇතුළුවයි. මෙවන විටත් අපගේ විශ්වාසදායක හවුල්කරුවන් සඳහා සැපියුම් වැඩි කරමින් සිටිනවා. මෙවන් පසුබිමක ඉරානය අනතුරු අඟවන්නේ යුද ගැටුම් ඉදිරියට පවත්වාගෙන යන්නේ නම් බොරතෙල් බැරලයක මිල අමරිකානු ඩොලර් 200ක් දක්වා ඉහළ යනු ඇති බවයි. ඉස්ලාමීය රටවල රජයන් බලා සිටිනවා හැකියික්මනින් අපරාධකාරී අමරිකාව සහ මිලෙච්ච ස්වයන් පාලනයේ යුදගිනි තවදුරටත් පැතිරී නොයන බවට. මෙවැනි නින්දිත අමානුෂික ක්‍රියාවන් නැවැත්වීමට සූදානම් විය යුතුයි. එසේ නොවන්නේ නම් කලාපය තුළ මීට සමාන ක්‍රියාවන් සිදුවනු ඇත. එබැවින්ම ඔබට තෙල් බැරලයක් සඳහා ඩොලර් 200කට වඩා ගෙවීමට හැකියාව තිබේ නම් මෙම සෙල්ලම තවදුරටත් කරගෙන යන්න. කෙසේ වෙතත් මීට ප්‍රතිචාර දක්වමින් ජනපති ට්‍රම්ප් අනතුරු අඟවන්නේ ලොව ප්‍රධානතම තෙල් ප්‍රවාහන මාර්ගයක් වන හෝමුස් සමුද්‍ර සංධිය හරහා සිදුවන තෙල් ගමනාගමනය අඩාල කිරීමට කටයුතු කළහොත් මෙතෙක් එල්ල නොවූ ආකාරයේ අතිශය ප්‍රබල ප්‍රහාරයකට ඉරානයට මුහුණ දීමට සිදුවන බවයි. ඉරානය එවැනි පියවරක් ගතහොත් වත්මන් ප්‍රහාරයන්ට වඩා 20 ගුණයකින් ශක්තිමත් ප්‍රහාරයකට මුහුණ දීමට සිදුවන බවද සිය ට්‍රූත් සෝෂල් සමාජ මාධ්‍ය ගිණුමේ සටහනක් තබමින් ජනපති ට්‍රම්ප් අවධාරණය කරනවා. මෙවන් පසුබිමක අමරිකාව සහ ඉරානය අතර යුදමය වාතාවරණය තවදුරටත් උග්‍ර කරමින් අමරිකානු ගුවන් හමුදාවට අයත් B-52 බෝම්බ හෙළන යානා කිහිපයක් බ්‍රිතාන්‍ය වෙත පැමිණ තිබෙනවා.
ඊයේ දිනේ මෙම යානා බ්‍රිතාන්‍ය වෙත පැමිණ ඇත්තේ ඉරානයට එරෙහි ප්‍රහාර දැඩි කරන බවට ඇමරිකාව අනතුරු අඟවා ඇති පසුබිමකයි. මේ අතර පෙන්ටගනයේ පැවති ප්‍රවෘත්ති සාකච්ඡාවකට එක්වෙමින් ඇමරිකානු යුද ලේකම් පීට් හෙග්සෙත් පවසන්නේ මෙතෙක් ඉරානයට එල්ල කළ ප්‍රහාර අතරින් දරුණුතම ප්‍රහාරය එල්ල කරන්නේ අද බවයි. The mullahs are desperate and scrambling. Like the terrorist cowards they are, they fire missiles from schools and hospitals, deliberately targeting innocents because they know their military is being systematically degraded and annihilated. Iran's neighbors and in some cases former allies in the Gulf, they've abandoned them and their proxies, Hezbollah, the Houthis and Hamas, either broken, ineffective or on the sidelines. As President Trump declared yesterday, we're crushing the enemy in an overwhelming display of technical skill and military force. We will not relent until the enemy is totally, decisively defeated. But we do so on our timeline and at our choose. For example, today will be yet again our most intense day of strikes inside Iran. The most fighters, the most bombers, the most strikes, intelligence more refined and better than ever. So that's on one hand. On the other hand, the last 24 hours have seen Iran fire the lowest number of missiles they've been capable of firing yet. මේ අතර ඊශ්‍රායලයේ හයිෆාහි තෙල් සහ ගෑස් පිරිපහදු සංචිත ඉලක්ක කර ගනිමින් ඉරාන හමුදා ඩ්‍රෝන යානා ඉදිරිපත් කරනු ලැබුවේ මේ අයුරින්. මේ අතර ඉරාන විදේශ අමාත්‍ය අබ්බාස් අරක්ෂි පවසන්නේ ඇමරිකා එදිරිවාදීකම් හමුවේ නැවත සාකච්ඡා ආරම්භීමේ අවස්ථා ඉතා අවම බවයි. Well, this is not our fault. This is not our plan. Transportation of oil has been slowed down or stopped, not because of us, because of the attacks and aggression made by Israelis and Americans against us. So they have made the whole region insecure. කෙසේ වෙතත් ජනපති ට්‍රම්ප් වැඩිදුරටත් පවසන්නේ වෙනිසියුලාවෙන් තවත් බැරල් මිලියන 100ක පමණ ප්‍රමාණයක් ලබා ගන්නා බවයි. We have a formula that's been very good so far, and I think it'll continue to be good. The relationship is extraordinary with Venezuela, smart country, and so far, but it's 100 million barrels of oil, and now they have another 100 million barrels coming. It's like a partnership. We're getting along so well with them. It's great for Venezuela, and it's great for the United States. මැදපෙරදිග කලාපයේ ඇති වූ අස්ථාවරත්වයෙන් අවසානයේ ජයගනු ලැබුවේ රුසියාව බව යුරෝපා කවුන්සිලේ සභාපතිවරයා පවසනවා. So far, there is only one winner in this war, Russia. It gains new resources to finance its war against Ukraine as energy prices rise. From the reduced attention to the Ukrainian front as the conflict in the Middle East takes center stage.